fell-awen, azul fell-akent, anṣuf yes-wen, anṣuf yes-kent, ihi lexbar yessefraḥen, mačči d kra, imi tamurt n Lezzayer teṭṭef, terbeḥ arraz meḥsub, teṭṭef arraz amezwaru, meḥsub di temzizzelt n ddunit, di tilɣuɣa, ihi imi tamurt n Lezzayer, i tikkelt tamezwarut ay atmaten, smeḥset-d, terbeḥ arraz amezwaru, neɣ teṭṭef taqacuct di tmura merra i yumsen di ddunit. Ihi, ma ad nesteqsi imḍebbren teɛna temsalt, neɣ widak isawḍen Lezzayer armi teṭṭef taqacuct di tmura merra yumsen di ddunit, wigad-agi d acu ɣ-d-nnan? Nnan-ak meḥsub, c'est pas le fruit du hasard, c'est pas le fruit du Saint-Esprit, ur neṭṭis ara kan nuki-d nufa-d tamurt-nneɣ d agudu, nnan-ak wagi c'est un travail de longue haleine. Plutôt de mauvaise haleine. Ihi, d acu yeǧǧan tamurt-nneɣ meḥsub teṭṭef arraz amezwaru neɣ teṭṭef taqacuct n tmura merra yumsen di ddunit? Mi nesteqsa imḍebbren neɣ wigad i yessawḍen tamurt-nneɣ bac akken tuɣal d agudu, akken teẓram agudu justement qqaren-ak siwa agudu i yettimɣuren, d'après la philosophie-nsen, agudu ma yettimɣur justement, plaṣan senǧaq-nsen dinna, sima yettimɣur ugudu, sima yettali leɛlam-nsen, armi yeṭṭef arraz amezwaru di tmura merra yumsen di ddunit. Nnan-ak a weddi, c'est pas le fruit du hasard, ce n'est pas le fruit du Saint-Esprit, ur ṭṭisen ara kan ufan-d azekka-yin tamurt d agudu, nnan-ak si zik i s-nxeṭṭeṭ, si zik i la s-nettxeṭṭiṭ ay atmaten, nnan-ak c'est un travail de longue haleine. Si zik i t-nebda, zik mačči d kra, meḥsub bdan-t uqbel tagrawla lmihwayen. Même iger-aneɣ tumes. Ula d iger-aneɣ tumes, akken teẓram ay atmaten, a tiyessetmatin, meḥsub s trumit neqqar-as la sale guerre. Amek armi d la sale guerre meḥsub? D kfa kan iger-a meḥsub, kfant tzedmin, qqurent teɛwinin ay atmaten. Ula d lbaraka lwaldin tfuk. D acu d-yeggran? Ggrant-aneɣ-d kan snat n tzemrin. D acu nexdem, ilaq ad tesɛuḍ l'imagination. D acu s-nexdem i snat n tzemrin? Suivez-iten ad teẓrem. Nefka-asent times. Mi sent-nefka times, meḥsub d annect-nni i ɣ-d-iwwin kra unaɣur ur nelli ara akk merra di tmurt-nneɣ auparavant. D anaɣur-nni daɣen yewwi-aneɣ-d kra n ṣṣenf n ujrad, jamais neẓra-t merra di ddunit, yewwi-d kra akkenni daɣen n teẓḍeǧ d les disc-jockeys ay atmaten, meḥsub annect-agi akk meḥsub anaɣur-agi, iṭij-agi, yewwi-d aṭas meḥsub n le dégoûtage i tmurt-agi-nneɣ, yewwi-d kra n le désespoir, mbeɛd même les jeunes-nneɣ, ihi mi swan kan tabyirt, ad tt-rren akkin. Ad nesteqsi yiwen ilemẓi dagi, azul fell-ak a gma-tneɣ. D acu tenniḍ di liḥala n tmurt-agi? Rien n'est secret, rien n'est super, tout se transforme. Axzu cciṭan a gma, axzu! Ad fell-as yeɛfu Rebbi. Bon, ẓẓay ur zmireɣ ad t-id-awiɣ. Ur ẓriɣ ara ma tfehmem acu i d-nniɣ. Mais ǧǧiɣ-awen-d un message quand même. Ini-ak rien n'est secret. Meḥsub, ulac akk acu yesɛan yebna di ddunit-agi. Rien n'est super. Ulac akk d anwa yessaramen. Tout se transforme. Meḥsub mi d-tekkreḍ ṣṣbeḥ, ad d-tafeḍ un jeune yeɛreq iman-is s transformateur. Tura, wagi d ixbar aneggaru i ɣ-d-iǧǧa. Netta mačči s transformateur, ixdem-itt-id akken nniḍen. Ad fell-as yeɛfu Rebbi. Ur neqqim ara dagi meḥsub, ur neḥbis ara dagi, imi ninvesti ula deg wasif n Lḥerrac ma ihwa-yawen. Ad tettwayem akken ten-nessiyuɣ, armi ɣ-d-iwwi kra n ṣṣenf n tizit, kra n ṣṣenf n nnamus, d ayen ur nesɛi ara akk meḥsub di ddunit. Ihi, annect-agi ma d as-semmiḍ teẓḍeǧ, ma d as-semmiḍ ajrad, ma d as-semmiḍ nnamus, ma d as-semmiḍ daɣen tizit, annect-agi akk yewwi-aneɣ-d meḥsub yattiri-d kra n ṣṣenf n les touristes, les touristes-agi chinois akked les Thaïlandais. Nnan-ak on est prêt à investir des millions et des millions sur le littoral meḥsub n Lḥerrac. Imi nehni ttḥemmin les produits croustillants, tetten akk lecɣal-agi. Nnan-ak ccabab illa, i weqt illa, meḥsub ad nexdem yis lecɣal meqqren n tecɣil ccabab. Voilà, d asgermec ay atmaten. Un, deux, un, deux. Ihi, asteqsi-nneɣ mazal-it yettkemmil meḥsub. L'enquête-nneɣ mazal-itt tettkemmil. Ad nesteqsi dagi yiwen, wagi iban d mmi-s n temdint. Non, c'est un Algérois n littoral n Budrar. Azul fell-ak a gma-tneɣ. D acu tenniḍ di liḥala n tmurt meḥsub? Wallah, lḥemdulillah, wallah, ça va ya xo, ça marche comme sur les roulettes ya xo. Ça va. Ça marche comme sur les roulettes ya xo. Ça marche. Ça marche comme sur les roulettes. C'est normal parce qu'on roule sur des canettes, ya xo. Azul fell-ak a gma. Azul fell-ak a Mikmik. Ad ncekker aṭas i lḥukuma-nneɣ i ɣ-d-issawḍen takaniṭ-agi, nzuzun yis allaɣ-nneɣ, ma d l'aluminium-agi, neggar-it s ikufan-nneɣ. Fehmeɣ-d belli terwiḍ Ibira a mmi-s n tmurt s tezmert-inek, mačči s wakcin i yerwan Ibira, la Kabylie kamel terwa Ibira. Mais au moment nekni nerwa Ibira, nitni rwan lpitrul. D'accord, ay d-tiniḍ belli meḥsub nekni nerwa Ibira, ad nṭegger l'aluminium. Justement, dinna i ɣ-truḥ aytmaten. Ur ilaq ara ad nḍegger l'aluminium. Parce que l'aluminium-agi aytmaten, ce n'est pas, mačči d ddheb, mais mačči d plastique. C'est un métal quand même. Donc, lukan kan ad nejmeɛ, yiwwas kan, yiwwas kan ad nemsefham gar-aneɣ, puisque lpitrul-agi ur d aɣ-d-iṣuḥ ara, ad nexdem toute la journée n twizi. Meḥsub ad nejmeɛ yakk l'aluminium-agi, ad nejmeɛ ayen ur d-ijmeɛ ara usenduq n ttaḍamun, ayen ur d-ijmeɛ ara la Barbar PV, ad nejmeɛ yakk l'aluminium-agi. Non seulement ad nerwi l'aluminium, mais toutes nos allées seront mignonnes. Ad terwim l'aluminium et toutes les allées seront mignonnes.